bangin lum, bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pan lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni, sia nuamsa Zogam, tua ngong tung pah ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pan lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kiciamna. Zogam galkap ah ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa mah bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, laitua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pan lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pan lun ding mi zatan hai banga. Sia lungliap lo, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, hello. Zomi, i dam zel hiam o, Zomite, i dam zel hiam o? Takkheh, takkheh Zomi. Zingpha. Happy Sunday, mataw. Happy Sabbath. Happy Sunday. Nisuah nitumna a omte hi zongin. Tuni i om omna ah Zomite i dam hiam, mate, i dam kim hiam, cibai. Lo suah lam ahi zongin, tum lam ahi zongin, leitungah, leitung gam tuamtuamah om Zomite i omna ciatah tuninah ZPCC fundraising paninah tunin kimu kik thei i hih manin Topa tungah lungdam i ko masa hi. I omna ciatciatah Topan cidamna hong pia henla, nasep ahi zongin, silh le ten ahi zongin, i sep i bawlna khempeuh ah Topan hong tonpih ngiat ta hen. I ngah sum le paite ahi zongin, i zekkhiat ding, i gam i lei a dingte hitaleh Topanah piaknopna lungsim hong guan ngiat ta hen o. Nuam ei, takkheh Zomi. Zomi, Zogam, mata. Zogam vun tawi tangpal ka hi, mata. I late i ngaihna tungtawnin tuni-in Zogam leitang i ngah kik mateng khawl lo ve maw? Zomite thuneihna, Zomite sunmang, Zomite minam khat in, mawtaw, tualsuak thuneihna tuninah i gam i lei-ah phut nuam i hih manin tunin i om omna panin thasan dih hi hang. Online paninah a en a mukha tenah a masa penpen share, mawtaw, na laksak unla, na hawm kawikawisak unla, like zong na piaksak unla, comment hoih nono zong na piaksak un. Hih paninah Jesu min tawh hong thum ngiat ing. I minam nasepna hi maw? Nang zong nasepna ahih manin ko zong hiah nitak siminah, mati kal siminah nitak thum i gam i lei itna veina tawh nitak sim hanciaminah i ngah hun zong om, 1100 i ngah hun om, 500 i ngah hun om, 1000 i ngah hun om, 5000 i ngah hun om. Tua ahih manin i 1 million project pen tuninah Topan ahi ciang khat hong tonpih ci ni. Pasian inah hong gualzawhpih toto ahih manin tuni inah nang le kei i hanciamna, nang le kei i maban, Zogamah mate, tu laitakinah Zeta le Eastern Command, Eastern Command te adinginah nitak huan, zing huan, silh le ten, ZPCC inah tuni ciang i dinpihna, i vaihawmna, Zogam leitangah a teng i sanggam, i laizom, i unau, i nu i pate lungmuang takinah khuasa in a om theih nadingin tuninah leitang a piang, leitang a ngak Zomite inah tuninah galkap mate hong kem ding a muanhuai galkap i neih mah bangin tuninah i gam i lei a dinginah Topanah maban lianpi hong honsak hi cinah tuninah i gam i lei a makaite a dingin a nek a dawn ding, a silh a ten ding i sikna tungtawnin i zon i ngahsa sumte, na piaksa sumte tuninah i galkapten lungdam takin ngah uh a, lungdam takin zang thei uh hi cih tuninah a thakinah lungdam kiko phapha hang ei. Na piakkhiatnate, khaici hoih na tuhnate tuninin mawksuak het lo ding hi cih panin zong a thakinah lungdam kiko hang ei. Topanah mawksuaksak lo ding mawtaw. Phun lo pau lo inah i sepnate Topanah na thei gige mawtaw. A gen siasia lamah pang lo zaw a, na hoih a sem lamah, na hoih a sem ding a kidem lamah i pan zawk ding mawtaw. Ka gam ka lei adingin, ka mipihte adingin a sem ka hih zawk nading cinah hanciam zaw dih hi hang. Tua ahih manin i gam i lei panin i ngah ding, i mipihte tung paninah i ngah ding lamen zaw loin tunin i piakkhiat nadingin, i hanciam nading, i piakkhiatna lamah i kidem nadingin tunin a thakinah hanciam zaw dih hi hang cih a thakin kizawn hang ei. Lungdam ei guai. Nisuahna lam Zogam, zingpha Zomite i dam hiam? Online paninah hong hopih zel ung ei. Hong it hong ngai mahmah ka hih manun Zogam leitang mawtaw, ngeisok pak a pakna, huitongte a pakna, huihdam a nun hiauhiauna mawtaw, mual kuamah lummei kisunga Zogam leitang nim dildiala Zophualvate hong ciah kik diamdiam hun ding i ngaklah kawminah tu-in hih lai mun paninah ko zong Zogam leitang veina itna tawh hong hopih zel ung cih a thakinah zingpha mawtaw, lungdam bawlte nuamtak a bawl thei dinginah zong Topan i omna ciatah thupha hong pia ta hen. Khuakimah hitaleh, galkapte hitaleh, i om omna ah i gam adinga i sepna hi zongin Topa sungah lungdam takinah hun hoih phate a ngah thei dingin Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen o. Tum lamah mawtaw, nitumna lamah om pawl ahi zongin, tua cianginah mun tuam gam tuamah om, Malaysia ahi zongin, gam tuamtuamah omte ahi zongin tuni-in Zogam adingin i mapanna hitaleh kalsuannate tuninah kilawhcing toto hi i cih mah bangin tuni-in ah i 1 million project pen tuni-in ah a hun hong cingto ta maw? Pasian in lampi hong honsakna hangin a ban a kizom thei ding, eite thatang thu tawh, eite neihsa tawh ahi zo lo ding vai pawlkhat, geelna pawlkhatte tuni-in ah Pasian in i thungetnate hong dawngin maban a kizom to thei thei dingin thuthak good news za toto i hih manin Topa tungah lungdam ko in ah i gam i lei a ding i veinate, i thungetnate khangkhan dih hi hang. A thakin ah thasan ni. I 1 million project tuni-in ah nitak 123 nai ta maw guai. I sumte zong i piakkhiatna tungtawnin ah tha kingah hi. I galkapte kiang mah kitungsak den a, mun tuamtuam panin ah fund a kizongzongin tuni ciang galkapte tung panin ah, commander-te tung panin ah ngah uh ngei, lungdam uh ngei cihna i zakna om nai lo a, tuni-in ah ZPCC sungah department panin ah fundraising committee in ah a zonsa sumte tawh tuni-in ah Eastern Command, Zeta le Eastern Command, Myanmar gam sunga om ahi Zogam Eastern Command te khut sungah tuni-in ah i neihsate tung den hi cih a thakin ah kitheisak hang ei. Tua ahih manin a pia dingte hi ta leh zong koi munah i sumte pia i hiam, ngah mah hiam, ngah lo hiam cih i bawl zel ding maw, tawh confirm i bawl zel ding kisam mahmah hi cih tua zong a thakin kihanthawn hang ei. A beisa in ah, piakkhiatna a tuamtuam ahi zongin ah galkapte kipia hi, kipuak hi cih ciang online khawngah, man khawngah i muh ciang bek hi a, tuni ciang galkapte tung panin ah tua puan hong kipia hi, tua mawtaw hong kipia hi, tua sum hong kipia hi cih pen tuni ciang a kam a hu za nai lo hi hang. Tua zong i zaknop kal sawt mahmah ahih manin amau Eastern Command sungah a tun ciangin ah good news kiza to beh ding hi. I hihna ciatciat panin ah i gam i lei a kem Zeta le Eastern Command a dingin tuni-in ah mapang dih hang. I piakkhiatnate Eastern Command te khut sungah tung mah hiam cih pen tuni-in ah a thakin ah ngaihsunin thasan dih hang. Tua ahih manin nang hih lai mun panin ah na piakte tuni-in ah i makaite hi ta leh, fundraising committee te hi ta leh tuni-in ah hong kigen zel mah bangin tuni-in amaute khut sungah tung den hi cih tuni-in ah a thakin kiphawksak hang. Tua ahih manin den ciangin ah a zaknop i Zogam leitang vai khawng ahi zongin, Zogam kilamzia ahi zongin, Zogam puahkik dan ding zia ahi zongin ah thuthak a zaknop huai pawlkhat om ahih manin live a ente in ah hehpihna tawh share mah tawh na piaksak kawikawi un. Tua ahih manin mailamah i thugen siamte ahi zongin ah kigensak lai ding a, i gam i leitang i puah i zun zia ding, Zomite i kipumkhat zia ding, mah tawh lawng khat a i pai ding dan ahi zongin, Zogam tualsuak thuneihnate i phuh ciangin Zomite i khuasak zia ding cih bang ahi zongin i maban sahpi om ahih manin thungetna mah tawh zong mapang lai dih hi hang, thanem lo dih hi hang. Tua ahih manin a beisa hong kihawm ahi mah tawh ticket te ahi zongin, lucky draw te ahi zongin, tuate zong a lei nai lo i om leh na lei un maw, hehpihna tawh na leisak ziahziah un. Tua na leina hangin ah zawng pah lo dih cin a, tua na leina hangin Zeta le Eastern Command in, EC in i gam i lei a ngakna, gam sung guah nuai dai nuai uh khuavot lakah a omna pen phatuam mahmah ding hi cih a thakin kihanthawn masa hang. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen khuadam hun sung ahih manin puan zong kisam hi, puanlum a pia zong om kici mai ahi zongin galkapten puanlum bangmah ngah nai lo a, khuadam mahmah ahih manin a thakin ah piakkhiatna kisam mahmah lai hi cih i thasanna ciatciat panin tunin tha khat vei san lai dih hi hang. Pangkhawm dih hi hang, lungkia lo dih hi hang. Zogam tangval takkheh mate, takkheh, takkheh na ci dih vo guai. Pu Thawng Zam cih mah bangin ah takkheh, takkheh, takkheh thasan in ah hanciam dih ni. I gam i lei in ah nang le kei hong ngak hi mate. Suah le tum ah simmawhna bawlsiatnate a thuak Zomite hi mah ta se lehang, hun khat ni ciangin ah a gam nuam pen hong suak ding hi mate. Mun nuam pen hong suak ding hi. Tua ahih manin thasan in pangkhawm dih hi hang. Galkapte thahat nading, Zomite nuamtaka, lungnuamtaka Zogam leitangah suah le tum ah hi ta leh koikoi ah i om zongin i ten theih nadingin ah tuni in ah eite mahmah pangkhawm a tha i san ding pen tuni in ah i mipih, i sapih hi ta leh, i makaite hi ta leh, mipite hi ta leh kilomkhawm a thasan peuh lehang tuni in ah i gam leitang pen a sawt lo in ah hong nosuak kik ding a, a sawt loin Zogam nuam cih hong tangtung taktak ding hi ci a thakin ah kihanthawn a ngei guai nuam ei. Tua in ah lucky draw zong na leisak unla, a sawt loin hong kihong ding hi maw guai. Tua sungah ngah theih ding van tuamtuam a man hi taleh na muh dan uh hi pah ahih manin, tua sungah na ngah khak le zong lungdam huai mahmah, mate na ngah kei le zong dena i gen mah bangin Zogam galkapte hi taleh Zogam leitang na panpihna hi cih tuni in ah a thakin kihanthawn nuam ang. Tua ahih manin tuni in ah i om omna pana i thasannate tungtawnin tuni in hih ciang ko zong note huhna tawh, note piakkhiatna tawh tha la to zelin nitak in ah kal khatin nitak thum bang hih bangin ah hong awng to gawp thei zel ka hih manun note thapiakna nennen sital ahi zongin, like ahi zong, comment ahi zongin, kammal hoih no note tawh nong thapiakna hang un ah gimna tawlnate kimangngilhin note mai-ah eite tawh, note tawh ma pang khawm ding, Zogam ading thasan khawm dingin hong awngkhia zel hi ung cih tuni in ah a thakin ah mawtaw khat le khat i kitelsiamsak hi. Tua ahih manin lungkia kei ni. Bangbang ahi zongin Zogam ah nawk ding vai tampi a om zongin i makaite nong vaihawm ding a, i mipite in ah nungzui in i neihsate tawh hihte khempeuh a tangtun zawh nadingin ah i neihsate gawmkhawm in ah mapang peuh lehang kuamah in hong nawk zo lo ding hi cih tuni in ah a thakin kihanthawn a ngei. Lungdam mahmah ei, i 1 Million Project tuni ah nitak 123na ahih manin tua munah mate a kihel nai lo i om leh zong hehpihna tawh i Zogam adingin ah mapang khawm ni. Pek khat pek nih bek ahi zongin thupha, mate thupha i tuh leh thupha hong po ding a, i tuh kei leh po lo ding hi. Tua ahih manin tuh lohpi a gah ki-at thei lo hi, mate Topa Jesu in a cih mah bangin. Tua ahih manin i tuh loh phamawh hi, tuh ni, thasan ni, mapang khawm ni. I om omna panin i gam i lei ading mapang khawm ni. Thu hoih la hoihte i zak beh nadingin ah thu ngen ni, mapang ni. Ki-itna, kipumkhatna liansak ni. Koikoi panin ah mate, fa ni zongzongin, koikoi panin ah a nam tuamtuamin i om zongin, Zomite pen kipumkhatin kihual peuh lehang tuni in ah kuama nawk zawh loh dingte hi hang. Tua ahih manin i kibat lohnate gawmkhawm ni. Biakinn ah hi taleh i siaten zong a gen mah, a gen den nipi sim, Lai Siangtho simten zong i muh zel mate, i kibat lohnate gawmkhawm ni, i kitelkhialhna a om leh zong gawmkhawm ni. Tua pen Jesu mai i zot ciangin tuate kisam pelmawh hi cih mah bangin tuni in koikoi ah na i sem zongin ah tuni in kihual khop theihna mate, ZPCC in hai bang hong ngak hi. Kihual khawm ni, kipumkhat ni. Tua hileh kum 2 kum 3 zong kai loin Zogam pen tu laitakin ah i lunghihmawhnate khempeuh pen Topa in hong zawhpih ding hi. I kipumkhat nading bek Topa in hong ngak hi. I kipumkhat zawh kei leh bang pan bang panin ah na i semin thu i gel zongin ah Pasian in a koih khat a na om gige hi a, thuman a pai khat. Tua thuman a pai khat i pom siam kei a, tua makai Pasian a koih a teelte i bawh siam kei leh koikoi pan i nawk zongin tangtung ngei lo ding hi. Tua ahih manin Moses bangin ah a mipite a makaih bangin ah tuni in ah ei a mipite hong makaih om a, tua i hong makaih pa pen tuni in phunsan loin tuni in ah mawtaw lungduai takin na ngak peuh lehang amah in hong makaih khial lo ding hi. I makaihte sinsosak kei ni. I makaihte sinso ciangin ah kham milim piang hi. Tua ahih manin i makaihte Moses a hawmthawh manun, a ngaklah manun, Pasian tawh kiho in thu ngenin a om laitakin a ngaklah manun, amaute in ah kham milim na bawl uh a, Pasian in tuate khempeuh that maimang lel hi. Tua ahih manin ei zong Zogam leitang i phuh nadingin a kisam pelmawh tuni in i makaite le i gam Zogam leitang phuh nadinga thu le la a vaihawm a gelte, gelsa a omnate khempeuh a kisep zawh nadingin ah i Zogam Charter, i Zogam Charter siksana na a kikhungsate khempeuh kicing le kicing kei le ahi bangin ah nawtto in, puahto in, semkhawm in a tangtun nadingin ah tuni in ah i thutuak ni, mapang khawm ni. ZPCC makaite in ah note hong ngak hi. Kilungtuak peuh lehang tuni in ah lunggim singim in ah koikoi panin sum i dona i otna, gongtak liangin i otnate pen hong bei lel ding hi. Tua ahih manin koikoi pan na i sem nuam phial zongin ah tuni in ah i sepnopnate pen Pasian in hong awi kei leh tangtung tuan lo ding hi. A tangtungsak Pasian in ah a tangtun theih nadingin a sawl, a koih makai om ahih manin tuate tungtawnin ah i Zogam leitang phut dih hiang, i Zogam leitang a ding thasan dih hiang. Lungdam hi. I dam kim hiam aw guai? I thalaknate thangah huai mahmah hi. Like ahi zong, share ahi zong, comment ahi zong na piaksak ziahziah vo. Malaysia te dam kim hiam? Apa khabar? Sudah makan? Malaysia lam pawl, like, share. Happy Sunday mate, happy Sunday. Malaysia pau khong zong i pau nop le zong suak thei mai maw guai. Mailamah Malaysia zong thasan dih ni. Zogam a dingin ah Zeta le Eastern Command a dingin ah na mapannate uh thupi mahmah hi. Gamdang mun tuamtuam a omten zong hong etteh mahmah hi maw. Kithutuak ni. Koikoi a i pang zongin ah i kimuhdah nading om lo hi. Mate, khua khat sungah om in ah i ngaihsutna kibat loh hang gam khat a dingin i ngaihsutna pen a kibat kul hi. Tua ahih manin gam khat i din nop leh tuni-in ah i gam a, i gam pen i tel phot kul hi. I gam sungah kuate teng a, i gam sungah kuate in uk leh i gam pen kua in it ding hiam i cih mah bangin tuni tanin ah i gam pen a it taktak pen tuni-in ah i Zomi movement maw tawh i Zomi party a makaih, mat le hen a tuak maw tawh tu laitaka ei fan tuamtuam zonga Zogam leitang it a ngai a vei a i kipek kei hun tu lai sawt lo maw tawh. Tua mah pekin ah mite in ah hatang khawng sattanna maw tawh, lu khawng suihgawpna, temta thauvui thautang tawh tawngawpnate a na thuak i makaite tampi tak om hi. Dahna kawmkal ah a thuak tampi tak om hi. Tuate Zomi movement, Zogam, Zomite thuneihna Zogam ah kiphen, Zomite gam kiphen, a Zomi a gam a om lo lo, a gam sungah a teng minamte in ah amaute in thuneihna kip nei hen, phut hen cih pen tuni-in ah ngah hen cih pen tuni-in i lungtuppi pen hi. Suah le tum ah tua pen i lungtuppi pen hi. Suah ah zong ngah ding, tum ah zong ngah ding. Koimah tuni ciang kingah nai lo. Tua ahih manin i thungetnate khangkhan dih hiang, mapang khawm dih hiang. Suah lamah Eastern Command in ah na sem ding, ZPCC makaite in ah hih gamvai madawk, gamvai madawk dingah na sem tavuan a len khempeuh in tuni-in ah koikoi ah na sem hi. A beisa a hong kigen mah bangin ah lametna lianpi mate, kizopna nam tampi tawh tuni-in ah i makaite in zingvai hong hawm hi. Lungkia lo dih hiang. Tua ahih manin i neihsate gawmkhawm ni, thasan ni cih a thakin ah kihanthawn a ngei. Tua ahih manin Malaysia lam pawl hong lamen mahmah hong ngei, ringgit, ringgit maw tawh, 10 ahi zongin ah maw tawh, 30 ahi zongin ringgit tawh ma nong pannate uh, ZPCC ah nong khiatnate uh tuni-in ah i gam i lei a dingin ah kilawhcing hi maw. Lungsit lo a na piaknate uh tuni-in ah a thakin ah lungdam hong ko ngei. Eastern Command a dingin ah nasepnate tua ahih manin ah tha ngah mahmah ngei. Tua ahih leh i 1 million project zong nitak 123 hi ta in ah tuni-in ah a piapia zong om maw. Tua ahih manin a na khakkhak zong om, Topa in ah a zah tampi nong thuk ta hen. Tua khit ciangin ah i ticket zong na leisak un, tua zong a sawt loin hong kihong ding hi maw. Tua zong a thakin ah kihanthawn hang. Tua ciangin ah like le share, comment ahi zongin na piaksak tangtang un. A thei nai lo zong tampi tak om maw. Tuni-in ah itna tawh kizawn hang. Maw tawh i gam i lei a ding itna tawh kizawn hang. Bangbang thu le la a om zongin, mite in tua ci e bang ci e ci zongin, Zogam number one. Zogam number one, mate. Zogam number one ah i koih ding. Nambat khat, khatna Zogam, mate. Zogam hoih ding. I lungtup pen Zogam hoih ding, Zogam nuam ding. Eastern Command te an nek tui dawn sik zo ding. Mate, tua dingin ah thasan ni cih a thakin kihanthawn a ngei. Lungdam mahmah hi, tu-in ah a zaknop mahmah ahi zongin ama i muhna bangbang tawh thu hong gen dingin ah i ngah lah mahmah hi. Peter Kim hehpihna tawh amah a sam hi ni a ngei leh amah in ah a gen nop bangbang hong gen hen cih tuni-in ah hi, mipite in ah na ngai un la. Maw tawh like le share zong na piaksak un cih hong thum ngei. Peter Kim, nang hun hong lau le. Hello, hello, hello. Damdam maw Zomi. Lungdam hang ei, Pasian in hong kingkem in ah tuni ciang dong ZPCC in online kialpi i bawl ahi. I kialpi, online kialpi pen ni 123 bang hong suak ta in ah, Pasian in tu a kipat tuni ciang dong haksatna buaina om het lo in ah hong tonpih in ah, hih ciang hong gualzawhpihnate a masa in ah i biakpa Pasian tungah lungdam thu ko masa hi hang. Lungleng ciaituai mate, kimuh loh zawh zong sawt peuhmah ta in ah, bangbang ta leh tuni in ah kei zong pilna siamna tawh hi het lo in ah, veina mah tawh ko zong hong pang teutau hi, sunga omte bangin hong pang teutau hi ung a, in ka veina thute mah hong gen ding ka hih manin ah, a diakdiak in ah, tu kum 2024 sungah hong suak ding Jesu Khrist mate, kilemna kumpipa in ah Zomite i vekpi in ah kilemna hong tun nading, Zomi sungah kilemna hong tun nading, tu tung a hong suak ding, tu kum a hong suak ding ahi i dawn ding naungek in ah Zomi sungah kilemna hong puak ta hen. Zomi khempeuh tu kum a kipan kilem ngiat in, kipumkhat ngiat in ah, i Zogam le Zomi ading mah pangkhawm dialdial ding in ah kilemna kumpi in thupha hong pia ta hen ci in ah na vekpi un ah sibai hong puk ing. Tu-in ken kong gen ding ahih leh taksa sa thu zong hi ding a, ahi zongin ah thu khat pen ei Zomite pen thu khat peuhpeuh i gen ciangin ah, khatvei gen tawh kap khat tawh kituk pahpah lo in ah, nihvei thumvei mah kap tektek kul i hih manin tua na leng zong a sung tawng dong bun zo lo ahih manin ah, i gen sasate mah thu gengen hi lehang, neu lai in sang i kah ciangin ah, i sin laite, i engsate siate nong piak ciangin ah, khatvei i sin bek tawh kilot ngah pah lo in ah, livei nga bang, ngavei bang sin in ah, sim in ah, lum letlet, lum letlet, 10 vei bang lum letlet hang, tua ciangin ah kitel mahmah a, i siate in zing ciang dot ciangin ah lot ngah in ah, khelhna om het lo takin kigen thei deuhdeuh hi. Tua mah bangin ah Zomi sungah a theisa zong om ding hi hang a, ahi zongin ah thei napi in ah mangngilh kik zong mi tampi tak om ding hi manin ah, i gen sasate ta mah leh gen ding a kilawm tampi tak om ahih manin ah, Pasian in tua i gennate tungtawn in ah, kilamthakna, itna, kilemnate hong piak nadingin ah, tuni in ah kiting lo pipi in ah ken tu hong gen kik thulu nam li hong koih suk ing in ah, a masa penpen in ah Zomite i cih pen tu hun tu laitakin ah mi namdangte khutnuai a kiom dinmun zong ah a kiom hi a maw. In a masa penpen in ah tup le ngim ci hong ngen ding hi. Tua pen a masa pen dingin ah hong koih hi ding hi. Tu laitakin ah i Zogam sungah hi ta leh, mate, mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam ah Zomite kithethang in i om a, mite khutnuai ah kiom dek liang dong in ah, mite in hong simmawh in ah, hong neu muh in ah, zum kong mang kong hi ta leh, i paina i kihelkhakna peuhpeuh ah mite in nawl khin in ah hong neu muh mahmah uh hi. Tua pen na kisa mahmah ahih manin ah, Zomite in ah tua tan dinmun i tun nawn loh nadingin ah bang kisam hiam cih leh tup le ngim kisam hi. Zomi sungah maw, tup le ngim i cih tak ciangin ah, tu hun tu laitakin ah Kawlgam buaina hun paulap in ah, huhau paulap in ah, thau hong kitawi in ah, thau tawi tampi tak hong piang khia hi. I tup i ngimnate bang hiam? Mate, Kawlgam suakta dingin ah cih ciang i kha ding hi maw. Kawlkhat ta ding zong sang zaw thei in ah, ahi zongin ah hih Kawlgam hong suakta hen ah galkapte hong tuk leh a nungsang ciang bang suak thei ding hi hiam? A nungsang bang thu bang la piang thei ding hiam cihte ngaihsun in ah, tuate hong pian loh nadingin ah i minam sung, mate, a diakdiakin ah gambup ading na i sep kawm in ah, i minam ading tup le ngim nei takin ah, mailam ding vision nei kawm takin ah na i sep kul ding hi. Namdangte khutnuai ah tun Chin Pyine bang pen a diakdiak ah Hakha i myodaw capital Hakha ahih manin ah, Hakhate i thuthu tawh a kitang hi in ah, kumpi panin budget hong pai in ah, Zogam khantoh nading, Chin Pyine khantoh nadingin ah hong pai ciangin ah, Hakha tung masa in ah, Hakha panin ah pyine, myone tuamtuam ah hong kihawm khia kik pan ahih manin ah, tua Hakha a tung bangzah hi a maw, ei ngah ding bulpi pan hong pai thatan bangzah hiam? Tuate na leng kithei kha lo hi maw. Kithei kha lo. Tua ciangin ah a zenzen in ah tua hong piakte tungtawn in ah a vekpi in hong kipia kik hiam? Tua zah dong ahih manin ah i Zogam pen tuni din i gen ciangin ah Chin Pyine sung bang pen Zomite pen a tamzaw seh thum suah seh khat bang kihi napi in ah Zomi i cih, Zomi kampau mate, Zomi sungah a om khempeuh pen seh thum suah seh khat bang kihi napi in ah, ahi zongin ah ei sangah ne an tawmzawte in ah thuneihna hong nei mawk hi maw. A ut ut in Hakha pan hong khem ziauziau ci mai ni maw. In hong dek ziau i hih bangin ah hong bawl ziauziau mawk in ah i Zogam pen khantoh ding zah in kikhangto thei lo. DC na leng zong a kituak mahmah khin hi napi in ah, kua hun lai pekin a kingen hong pia vet lo. Tua ahih manin ah bang kisam hiam, bang tupna ngimna kisam hiam Zomite in ah. Tua ahih manin ah Zomite in ah hih bangin ah namdangte ukcipna nuai ah mate, i kim i pam ah ei sangah tawmzaw khat i hong ukcipna khawng nuai ah om lel sangin ah Zomi Pyine khat ahih kei leh kupai ocho kuan khat i ngah zawh nading tupna ngimna nei ding hi hang. Zomi sungah thautawi tuamtuam om hi hang. A masa in ah galkap pen do ding hi mah hi. Galkap do ni pawi kei maw. A galkap pen a kihua hi lo in ah a policy mate, a pai dan uh a kihua ahih manin ah a paina dan uh hong khek theih nadingin ah a pai dan uh a thu tawh ahi zongin ah a kido hi a, tua pen do luat ding hi maw. Ahi zongin ah galkap i do kawm in ah i minam movement pen nawngkai sa khet lo ding hi hang. I minam a ding, Zogam le Zomi a dingin ah a nasemte, na a nasem a kipiakhiate pen nawngkai sa khet lo in ah simmawh het lo ding hi hang. Tu laitakin ah PDF a kicite in ah Zogam sunga, Zomi sunga PDF te in ah galkap hong do do ding a, galkap in ah democracy deihna hong zuih theih nadingin ah amau gal hong do do ding a, tua kawmkal ah Zogam galkapte in ah, ZRA te in ah, ahi zongin ah thu le la tawh vaihawm, ZPCC in ahi zongin ah thu le la tawh hong vaihawm in ah ni khat ni ciangin ah Zogam, Zomi state khat ahih kei leh a neu penpen kupai ocho kuan khat ngah zo in ah i Zolai, i Zopau, i Zo ngeinate hoihtaka kembit in ah namdangte hong sukmitsak theih loh dingin hoihtakin kembit in ah a khang a khang in ah Zomite kimangngilh lo a, i cimai mang loh nadingin ah Zomite in ah ei le ei ki-uk theihna, thuneih theihna, Zomi federal, Zomi state khat ahih kei leh kupai ocho kuan khat i neih zawh nading, tua pen tup le ngim a i neih masak ding maw. Koikoi ah thautawi nei om zongin ah, thautawi min tuamtuam i pua zongin ah, a masa in Zomi min mah paulap i hih manin ah, Zomi min mah pua veve i hih manin ah, kuamah peuh in ah Zogam le Zomi a dingin ah tupna ngimna kician hong nei unla, a neisate tawh hong kipawl un ci-in ah tua a khatna hong gen hi ning. A nihna ah lungduai ding maw. Lungduaina kisam mahmah hi. Hih dan nasepna ah maw, lungduai cih tak ciangin ah tuhun tu laitakin ah i nasepnate ah lungduai kisam mahmah hi. Khangluite in bui a phak kuan a tawp ci hi. Bui a phak kuan a tawp a kici pen a hang in ah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah i zawh kuan a mate, maban i tut kuan a kitawp den hi. Kitawp thei hi. Tua pen a thupi penpen in ah, a hang in ah, a hang lian penpen in ah lungduaina om lo maw, lungtom thintom bakbak hi hi manin ah tawm khat hong haksat pian ciangin ah deih hong bat loh pian ciang kikhawlsan diau thei hi maw. Tua pen i lungduai loh man hi. Lungduai ding, lungduai ngiungeu dingin ah ngakzawhna nei ding hi hang. Ka neu lai in ah sakisa a phekkeu pen huan hi uh maw. Huan in sakisa phekkeu pen min hak mahmah hi ve, a keu khit ciang huan kik pen maw, kingaklah mahmah. In ah ahi zongin ah i nute in ah ngak in, hong min lel ding hi ci. Ei la gilkial mahmah ta. Ahi hang a kingak zo lo, kikap kei mai ve. Ci dan dinmun hi in ah, tua ka cihnopna bang hang hiam cih leh thuakzawhna nei ding, lungduai ding. Haksa mah inteh, tuhun tu laitakin ah i thuakna haksatnate, i kim i pam pan hong kinawknate haksa mah inteh, na mah inteh maw, tangkha tui tampi tak hong ki-awm hi. Khum khol lo hi maw. Ciang gen taktak leng, Zogam le Zomi a ding pang in ah A pangte in ah, gamlak a pangte in thau hi thau tang mai-ah na pang uh, thosi thovai lakah na kipang, na pang uh. Luangkham in na pang uh. Ei a pua a ten zong tua dan mah ci mai ni maw. Mite gensiat ahi zongin ah, vakkhia leng kammal khat i zat khelhna hangin ah, vakkhia lehang, a pua paikhia lehang, tupbak khong kithuak thei maw, tangkha tui khong kithuak thei hi. Ahi zongin ah tuate hangin ah lungkia in ah thanem het lo ding hi hang. Lungduai takin ngak ding hi hang. Ngak zawhna nei ding hi hang maw. Tu laitakin ah i makaite in ah Zogam galkapte in bang sem ei a, Zogam sungah galte la hawlkhia zo lo cih dan dinmun dongah a na paupaute pen a ngak zawhna a nei lote ahi hi. Thuak zawhna i cih pen, Zogam galkapte a ding zong thuak zawhna i cih pen limit hong om thei hi maw, a limit hong bei thei hi. Zogam galkapte pen a haitat phangphang hi lo in ah, thu tawh a pai in ah, thuak zawhna a na nei ngiat mite ahih manin ah, hong kipat kik vanglak ciangin ah, 97, 1997, 98 kum thupiangte ngaihsun lehang, thuak zawh citakin thuak zo in ah, hong kipat kik tak ciangin ah, a thuak zawhna uh limit hong bei tak ciang, kipat kik tak ciang langten thuak zo nawn het lo hi. Tua ahih manin ah, ei lam panin ah thuman thutak tawh pai i hih nak leh maw, thuman thutak tawh pai hi hang ci-a i kitheih nak leh, makaite khong ngak lah thepsuk se lo in ah mate, makaite nasep ding khong saitai se lo in ah, advisor dan khong a cianpi dan khong kineih lulu dan khatin hih se lo ding. I nasep dingte en semsuk ding, ei nate, ei nate en na sem ding. I sawk loh ding tantan sawk lo ding, ei tavuan ei mawhpuak bek sem ding. Ngak ding makaite gel dan, makaite hong makaih dan ngak ngingei lehang, mual hong suahpih veve ding uh ahih manin ah, lungduaina mahmah sin in ah mate, ngak zawh sawm ni, makaite i vaihawm khat peuhpeuh ngak zawh sawm ni, ngak lah tetsut in ah, makaite la tua ciacia hawm thawh huai ciang cin a paam lam khawng ah a dang khawng puan teptup lo in ah om ding, ngak ngingei ding hi hang. A paam lamah a dang khat i phut teptup ciangin ah, i pawlna tuam ahih manin ah, i ngaihsutnate hong kibang nawn lo, i paidante hong kibang nawn lo ahih manin ah, khat veivei ciangin ah, i pawlna a tam luat ciangin ah, kitotna kinialna ahi zong, kigenkhiatna ahi zong tampi tak hong piang ahih manin ah, tuate khempeuh pen a diakdiakin ah kikhen hi kei lehang, tua zah dongah kigenkhiatna ding om lo hi. Tua i kikhenna pen bang hang hiam cih leh, makaite hawmthawh in ah, makaite vaihawm ngak zo lo ahih manin ah, tua hangin ah lungkia in lungneu in ah, a na nuak tai kikhente hi hang. Kikhen khit ciang pen i kigawm kik nading baih nawn lo maw. Sasin salung tampi tak hong kisam kik ahih manin ah, a diakdiakin ah makaite nung hoih tak a zuih zawh nading lungduai ma kisam hi. Lungduai ni. Tua lungduaina mahmah Zomi sungah kisam hi. Lungduaina a om kei a dena masa bangin ah, bu a phak kuanin a cih mah bang, i lung a duai kei na nguh tak maban tun tak in ah hawl kha ding a, i maban teng muisum kha ding hi. Tua ciangin ah a thumna ah, thulu thumna ah, thu le la kikum tangtang ding hi hang. Zomite maw, thu le la kikum tangtang ding hi hang. Makaite khat i gina sa lo, ahih kei leh hawmthawh mate, tua ci zaw leh, tua ci zaw leh i cihte pen, mipi zakna social media khawngah kimualpho het loin mate, mi lakah kizuak het loin ah, ei lai bek tawh kigelh leh zong pha vem. Namdang lai khawng tawh, Kawl lai khawng tawh, Mang lai khawng tawh kilet in ah, i makaite khawng, lim tuamtuam a photote khawng edit in ahi lo lo a bawlsak gawp mang in ah, tua dan khawng a kibawl hi hang maw. A thu a kinial bek hi lo in ah, tua zah dong in ah kihih mawk hi hang. Na mahmah hi maw. Tua ahih manin ah, hih dan makaite i hawmthawhna a om leh, tua ci zaw kha leh, tua ci zaw leh hoih dih ven maw makaite ci-a i deih leh, online zong gen thei kul lo. I bei mahmah ahih leh makaite mahmah, tua i deihsakte pen ama mimal a va hopih ding, thu va kuppih ding. Tua ci zaw leh hoih ding hi ven. Tua ci dan khat hi vo, ka ngaihsut dan, kei ngaihsutna maw. Tua ci in pai lian ni cihna hi kei in ah, tua ci leh hoih ding hi. Tua dan i tua ci a le tua ci ding a, i tua ci kei a le tua ci lo ding hi cih dan. Makaite hoih taka kuppih ding. Makaite bek gen lo. I nautangte zong maw. Hawmthawh, i hawmthawh tua ci le hoih i sak piante thu hoih taka genpih ding. Thu kikum tangtang ding. Thu le la kidong tangtang ding. Thu le la makaite thu dong lopi a, ei khangno lungsimpi tawh ei lawpna mate tuitak khan kicin khangluite na. Ko Zangam lamah pen hawktui ci maw. Hawktui ci na. Khuakhan lai-a guang duh a nan ina. Bang ci dia, khuapi gua ci mai ni maw. Guang tam mahmah ina, hawktui bang dim kei lampi bang dim ai ve. Ahi hang tua pen guang theu khit ciang tua tui teng khempeuh pen a tuna banna kithei nawn lo. Hong mangthang mang hi. Tua pen tuitak khan hawktui kici na. Tua dana i om khak het loh ding. Mate, khangnote in ei tu laitak thahat mah ni. Thahat lai mah ni, lungsimte zong manlang mah inteh maw. I tup i ngimnate zong i hih zo ziauziau mah ni. Ahi zong ina, khangluite na ngentehna khat na na nei hi. Lawklawk ngaltan, dialdial meikai na ci uh hi maw. Ina, i khangno lungsim tawh lawklawk ngaltan a i sep khak ahih leh, i kipei khak ahih leh, ei theihna tan hong bei theih ciang ina, kimuisum ding a mate, tumtawng ding, i nasepnate hong tumtawng ina, a tawpna ah kipawlna khat, ei khangno lungsim tawh, ei thalawpna pakbat tawh kipawlna khat i khut pen hong bei ziau thei hi. A tawpna bang hang hiam cih leh, tua pen en thu kidong lo. Makaite thu dong lo i cia, makaite na cian hong pia lo pah lel ai ve ciang gen leng maw. Tua hin ei tha bek tawh ei hat kisai in, i makaite hat kha lo i ciang a, i makaite hat kha lo. A nung pan, a nung, gen a sawn pai ai kei leh, a nung pan a sawn ai kei leh kai puk cih dan khawng a, ngai, tua dan a na sem mawk. Makaite tua dan a hih ding hi lo ina, i makaite pen amau a theihnate uh mate, experience a thuakna tungtawn a theihna tampi tak nei ahih man ina, a hat kei zong ina, a ngaihsutnate uh pen picing mahmah khin ta, Zogam le Zomi a ding picing mahmah, belhtak mahmah ahih man ina, i makaite mah i mai-a pai khinsa mi khat peuhpeuh maw, kipawlna omsa khat ahi zong ina, thu dong tektek ding hiam maw. Thu le la kikum tektek ding hiam. Ko tua dan sawm deuh nge a hoih dia, tua dan hi leng a hoih dia cih khawng dong ding. Gentehna bang ina, Malaysia khawng ahi zong ina maw, mun khat peuhpeuh ah, Malaysia bang a diakdiak ina, concert khat bawl ding hi leh, Zomi min tawh concert khat bawl ding hi leh, tua dan a kimawk bawl thei lo maw. Kimawk bawl thei lo ina, security a kim a nai a om ahi palikte kiangah thauhkhan tha lak kul hi. Tua thauhkhan tha lak theih nadinga pen ei maimai in kila thei lo ahih man ina, tua community makaite in a lak kul hi maw. Bang hang hiam cih leh amaute pen Zomi bup idea community makai ahih man ina, palik galkapte zong kithei uh, palik galkapte zong na na muang hi. Ei maimai khat va pai ina thauhkhan tha i va la zong hong pia lo ding hi. Tua ahih man ina, thu le la khat peuhpeuh pen i vaihawm ding ciang, ei mai-a pai makaite mah dong tektek ina, tua ci leng a hoih diam, nong awi hiam, ci ina kidong tektek lehang sepkhelh om lo pen ding hi, ci ina ken tua tawh thu thumna hong zo ning ina, a thu lina bang deih masa ka hiam cih leh, i makaite pen mate, i makaite thu dong ding hiam, makaite thu dong ding. Dena ka gente hong kidawi tawn ahi hang hih pen a tuam ah, a thu tuam khat hong pai ding hi. Makaite thu dong ding ka cih tak ciang ina, ei Zomite ina i makaite kizakta lo thei maw. Tulaitak ina i makaite ina amau pen ei Zomi makai a diakdiak ina, ei Zomi sunga makaite, Zomi Movement support te bang ina i makaite pen amau dik cih taka dik uh maw, namdangte bang lo, a dangdangte makaite bang het lo ina, a kam sung uah i khut i khum dong ina hong pet ding namte hi lo ahih man ina, thudik mahmah ina a neu a lian tawh hong kiho thei mawk uh hi. Tua pen khangnote in, ei khangno laite ina amau hong hopih ta ci ina i ut i mal in hopih mawk hiam maw. Khangual bawl mawk ahih kei leh sila bawl mawk, i ut i mal khawng ko, a ko thei khawng, a ho ziauziau khawng om thei mawk hi hang. Lem vet lo hi maw. Lem vet lo hi, tua dana pen kizahtakna om lo ahih man. Kawlte in zong zianci muh na ci uh ina, kizahtak kul hi. Ei mai-a zahtak huai mi khat zahtak kul a, a gina lo khat zong simmawh ding hi tuan lo hi maw. A gina lo khat tawi than sawm ding hi hang a, hoih taka hopih ding, a lungneu nading a hopih lo ding hi ina, hoih taka hopih ding hi hang. makai khat hong kiniamkhiat ta ci-in ah neu bawl in ah simmawh bawl lo ding hi hang. Tua ciangin ah i makaite thu dong ding cih tak ciangin ah makai khat in ah amau a nungzui sungah bang kua hi a ka muan, kei hih makai panin ah, ka panmun panin ah khawl leng, hih ka nungzui sung panin ah kua muanhuai pen hiam ci hong en ngeinge ai ve maw. Hong en ngeinge. Hong en ngeinge uh. En en le hang mun tuamtuam ah kipawlna tuamtuamte ah makaite in ah amau a nungzuite, a nungzui sungah hoih a sak penpen, a muan penpen le ama paidan, ama i theihzah ai kei le ama i paidan tawh a kituak 75% tawh a kituahna kha le makaite in muang tai lo. 50%, 50% cih khawng tawh zong kimuanhuai nai lo maw. Tua hi in ah, in ei pen makaite thu dong lo in ah, ei le ei pil kisa in ah, made makai khawng ut pahpah in ah, nungzui hoih suak nai lo pi a makai ut pahpah hi hang maw. Nungzui den a ka cih dan in ah, nungzui hoih na suak in ah makaite pahtak ding na om hi le hang, makaite in a theihte hong gen ding a, tua pan en zong i theih nop a om leh, makaite kidong thei. Amau zong gen thei ding hi. A yang makaite thu mang lo a maw, makaite thu dong lo a i om a, i kipilsak luat a leh makaite in hih nu hih pa peuhmah thu gen leng zong im thei kei inteh, made, hong mang kei inteh, a leh a makin pai inteh, hong ci ei ciangah makaite in zong hong muang lo pah e. Hong muang lo in hong thu hong gen lo. Tua ahih manin ah i makaite pen zahtak bawl in ah thu dong tektek ding hi hang. I sep i bawlna ding khat peuhpeuh ah ahi zong made, gamvai minam vai ahi zongin ah, i geelna khat peuhpeuh ah, aw, tua dan tua vaihawm beuh nge tua a hoih ding hiam? Made, tua dan tua dan hi ven, i gamvai koici dan a le, tua ci dan a hi a le, tua dan za beuh aw, koici dan a kalsuan ding a le cih khawng ahi zong made, i makaite thu dong tektek ding hi hang. Tua ciangah nang makai na hih ciangah gentehna bangin ah ei sung bangah, nang bang khawl vat hi lecin, nang hong pantah inla maw, nang hong zalaih thei ding, nang na om nawn loh ciang na mun a hong om ding, hong pantah in cih khawng ahi zong, tua zong makaite thudotna mah, thupi simna mah ahih manin ah, tua dan a i cih ciang makaite nuam mahmah in maw, a theih hunsun hong hawm in ah, a vekpi ahi kei zongin ah, amau a dingin ah se thum suah se khat bek hong hawm le zong ei a dingin ah nakpi takin nuam tuam hi. I khangual lakah i gen ding zong om a, made, tuate tungtawn ensinna nei toto in, tua tungtawn experience kinei thei hi. Tua ahih manin ah Zomi makai khempeuh a diakdiakin ah, pawlpi hi ta leh, kipawlna tuamtuam ah hi ta leh, galkap sung hi ta leh, i makaite zahtak ding hi hang. Makaite thu dong ding hi hang. Makaite sang pil zaw mah ni, pil zaw kha thei mah ni, i thatang zong hat lai kha mah inteh. Ahi zongin ah i makaite hawmthawh gawpin va zung kawkin, made, i va simmawh het loh ding, i va langbawl het loh ding. Tua ciang mite lakah i va zuak het loh ding, hoih ding hi. I kizuakzuak ciangin tua bangin ah i makaite i zuakzuak tak ciangin, ei bekin makaite zahtak nawn lo hi nawn lo in ah, a tawpna ah i makai, i Zomi makai khempeuh pen i namdangte in ah, i langte nangawn hong zahtak nawn lo, hong simmawhsak ahih manin ah, tua i makaite hong kisimmawhsak khit ciangin ah a nautangte pen min zun zong ek zong hong sim nawn lo hi. Namdangte in i makaite pen hong zahtaksak mahmah uh hi napi in ah, ei Zomite in i makaite pen zakta het lo hi hang maw. Kawlte dan giankimu nei het lo hi hang. Tua khat pen khangnote in i ngaihsut mahmah ding. Thu le la khat peuhpeuh a om ciang makaite, i mai-a paite peuhmah dong hamtang in ah kikum, thu le la kikum tektek le hang, thute kidong tektek le hang bangmah siatna om lo tuam ding a, tua panin ah i Zogam, i Zomi sungah i maban, i sep i mabante khempeuh khangto ding hi. Tua bek lo in ah thu i kidot tektekna in kipumkhatna hong piang hi. Thu kidong khol lo a, hoih lo i kisakna khat peuh zun ko ek ko a i kiko ek ek ciangin made, i theih loh khat pen mi thu dong phot lo pi a, i theih, i zakna bangah i gen kik pahpah ciangin ah, ei mi sungah, Zomi sungah kilemna om lo in ah kisiatna tampi tak hong piang ahih manin ah, ei sungah hih dan a i kilem theih, kipumkhat theih nading a khatna pen thu kidong tektek ding made. I ngaihsutna kibang kei ta leh zong thu kidong ding. Tua mah thupi penpen hi. Tua ciangin ah, leitung mun tuamtuam ah, agenda thulu a koih keng in, tua pen a tawpna ding pen kong thupha khakna hi in ci-in ah, leitung mun tuamtuam ah ei Zo Kawlgam hong kisiatna hangin ah, Kawl galkapte in ukna hong buluhna hangin i ngaihsutnate kibang lo in ah, nidang lai-in ah i sanggam i laizom khat, i lawm hoih mahmah khat zong tu hun ciangin ah i lang khat ah hong pang dinmun ah om ahih manin ah, thu le la i gen ciangin mate, kampau mukpaute kidawm in ah, mite zak khelh loh nading mate, mite bil a a kha thei thei mate, တယောက်စကား တယောက်နားမှာ မထားရအောင် a cih danin ah Kawlte in a gen mah bangin ah, nang i kampau pen mi bil ah khat loh nadingin ah mate, thuman bel ahih leh poi lo. Ahi zongin ah a kilawm lo tantan ah kamsia zangin ah, puisam ahi zong mate, kamsia zang het lo in ah, mite lungtang nat nadingin ah bawl het lo ding hi hang. I ngaihsutna, i deihna a kibang kei pial zongin ah, Zomi sisan khat i hih manin, ni khat ni ciangin i ngeinate mah zang khawm ding a, Zogam sungah a teng khawm ding, sanginn khat sungah pilna siamna a sin khawm dingte le biakinn khat sungah Tedim late a sa khawm dialdial dingte mah i hih manin ah, kuamah tek in ah, thautawi tuamtuamte in ah, tu laitakin ah ngaihsutna a kibat loh hangin ah, kimusit in ah, kampau mukpau lel tawh khuasung khawngah i vakin kimuh ciangin ah, kitum lo in ah, min kampau tawh hong cih leh, kammal tawh hong cih leh, en kammal mah tawh thuk kik in ah, thatang tawh kammal tawh hong kici pen hong kiphin ahi zong hong kiko pen thatang tawh va thuk het lo in ah, thu mah tawh i thuk thei tektek dingin ah i hanthawn phapha hi hang. Mi mun mi gam ah i gam hi lei hi lo ahih manin ah, ei lei i siat ciangin ah, i langte ci ziau ni, namdangte mate ei tawh pau a kibang lo, ngeina a kibang lo, i ten khoppi lohte, tuate in nuam in ah mate, hong awi mahmah uh hi maw. Aw, hihte kitawngtawng in ah, hihte kitutu ei, a tamang kuan bang kitutu ei ci. Mite in hong pakta mahmah, hong awi mahmah in ah, tua hun hoih lai in ah, ei sungah mate, Zogam sung hong kek, hong kek, ei kitottot kal a, ei kinialnial kal a, hih lai-ah i kibak lailai kal a mate, i Zogam sungah i melmate in ah, i mun i mualte hong kek ziau lel ahi ve, hong kek ziaziat e, ei in ah bangmah na phawk kha lo ve maw. Tua dan dinmun hi in ah, Zomi a kuamah peuh, Zomi a kici hing a ci a kuamah peuh in ah, a sim a Zo, a Sihzang a Zo, ahi zongin ah Hualngo a kipan, pau nam tuamtuam, awkaih tuamtuam tawh kikhen kei ni. Zomi hi hang. I namdang, i mipih, i thapihte, i pau nam i kibatpihte nusia in ah, langbawl in ah, i pau a kibatpih loh, i nam i kibatpih loh, ngeina a kibatpih lohte tawh ki-uitui in, mipihte langbawl in ah, simmawh bawl kha kei ni. I mipihte simmawh bawl khak leh ei le ei mahmah a kisimmawh ahih manin ah, ni khat ni ciangin ah hun hong paipai leh a tawpna ah ei na leng zong tua i belh i suante in hong muang nawn lo ding a maw. A tawpna ah ei pen galtuam do suak ding ahih manin ah, hih Kawlgam buaina hanga thautawi tuamtuam hong piangkhia tuate supporter-te zong hoihtakin ah ngaihsun ni. Zomi sisan hi hang. Thatang zungtang tawh kithuk loin thu le late mah tawh kikum diamdiam in ah, i Zogam koici leng khangto ding. Ko Zoland ten tua dan na hong sem nungin ah, Zogam khantoh nadingin ah, ko ZRA ten tua hong sem nung, ko PDF ten tua dan hong sem nungin ah, hun khat ciangin Zogam government khat a kigawm ding, Zogam sungah thunei khawm ding, Zogam a kem khawm dingte ahih manin ah, cih lungtang nei in mate, kisia sia het kei ni. Tuhun tu laitak kisiat hun hi lo hi. Mun khatah i Zogam sungah mun le mual i neih zawh kei a, mite simmawh i thuak a leh leitung mun tuamtuamah i omna khat khempeuh ah koimah ta tuan lo ding hi hang. Mi nong paak ta tuan lo ding hi. Mi nong zak ta tuan lo ding ahih manin ah, khangthakte Zomite in ah hoihtakin ngaihsun in ah, i kampau i mukpau dingte zong ah zukham sul peuhmah in ah, i hehnai thangpaihnate gen kha het lo in ah mate, kam kilawm lote zang kha het lo in ah, tua ciangin ah tua tha le thatang khawng tawh kivuak kithatte khawng cing nawn het lo in ah, nuamtakin ah Zogam le Zomi a dingin ah mapang khawm ni. A bang kitutu lehang i vengte nong simmawh ding hi a cih mah bangin ah, kikho thutuah mate, kho pai lua in ah, kibiakna pai lua in ah beh pai lo kei ni. I beh pai luat a le i beh lo teng pen i gal le i sa suak thei a, i biakna pai luat a, i pawlpi pai luat le i pawlpi lo teng khempeuh i gal suak thei a mate, i kho pai luat a, i kikho gup luat a ahih leh, i kikho thutua luat ahih leh i khualo teng khempeuh i gal tuak thei ahih manin ah, tua bangin pai het lo in ah i minam bup in kihai thutua photphot lehang tua hi leh i tup i ngimnate, Zogam teih, Zomi teih i deihnate zong hong galsuah in ah Pasian in thupha hong pia ding hi. Kithutua i kipumkhat loh buangin ah, kithutuahna om lo buangin ah i tup i ngimnate tangtung lo ding hi. Kilemna omna munah, kithutuahna omna munah Pasian om ahih manin ah a nungta Pasian in ah Zomi khempeuh, Zogam le Zomi a dinga mapang khempeuh hong ompih hen la, Zomite namdangte simmawhna om nawn loin ei le ei ki-uk theihna a ngah ding le tua panin ah tua Zogam sungah ama min a thangsak Zomite suah nading Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Leitung bup a om Zomi khempeuh hong suak ding naungek Gumpa le Honpa Nazareth khuami Jesu in ah kilemna kumpi ahih mah bangin ah kilemna hong pia hen la, mai kum 2025 a kipanin ah Zomite mapai kum, daupai kum hong hi ta hen ci-in ah ken tua teng tawh siam lo pipi in ah ka hun hong khum ning ei. Lungdam ei maw Zomi khempeuh. Tangpa zan nitumnate a ding na tanpha, nisuahnate a ding sunpha ci ni maw. Ei, ci ni leh. Lungdam ei le. Hello, hello. Takkhe Zomi. A zak na phiam o. Pu Peter Kim thugente ki-it ni maw tawh ki-it leng nuam maw. Zomi veve, Zogam sung pana piang veve maw tawh. A tuamtuam ah i om phial zongin ki-it leng nuam, ki-it in ah kitelsiam leng i nasepte nuam mahmah ding maw. Ei pen i nasepnate tungtawn in ah i lungsim khong pai thei pahpah in ah kitelsiam lohna khong om thei ahi zongin, dena i cih mah bangin ah thu um mite i hih manin, thu um mite i nuntak zia ding pen ki-it ding maw, kiniamkhiat ding, khat le khat mawhna kimaisak ding maw tawh, khuttum, suangtum, singkhuah lika kivuak hun hi nawn lo. Tua banga gamtat hun zong hi nawn lo. Tuni-in ah ki-itna, kizahtakna, kipumkhatnate tawh masuan in ah i Zogam leitang phutkhawm ni cih Pu Peter Kim gen mah bangin thangah huai mahmah hi. I omna ciatciat ah i gen mah bangin kimakaihna, kizahtak siamna, ki-itna, kipumkhatna a thakin ah thasan khawm ding hi hang. I Zogam leitang tuni-in ah a puah a zun khawm dingte i hih manin, ak bangin kitutu lehang namdangte nuam bek ding a, namdangte i suktuahna ahih kei leh namdangte i gam sungah hong lutnate ngaihsun lehang, tuni-in ah namdangte i nasepnate lungngai lehang, Zomite i kithutuah lohna ahih kei leh Zomite i kipumkhat theih lohna, a kipumkhat lo i hi kei a, za ah za kipumkhat leng cihna a gen nuam i hi hi. Zomite a ki-it lo hi lo zaw in ah i ki-itnate khangsak ding, i ki-itnate liansak ding, i kalsuannate mazangsak ding a ci nuam hi zaw hang. Tua ahih manin Zomite i ki-itnate liansakin i ki-itnate kipumkhatsak ni. I om omna ah kuamah khempeuh itna mah bulphuh ni. Ei ngeina bang mikang lak khawngah zong om tuan lo hi itna. Mikangte kidelh liailiai cih om tuan lo hi. Tua ahih manin Malaysia i om a, nitumna lamah i om a, Zogam ah i om zongin itna tawh i kidelh liailiai, itna tawh i kihuai liailiai pen kuamah in nei khol lo hi. Tua ahih manin hih i neih itnate, i ngeina kipte, i ngeina banga minam khat hihnate, mundang gamdang ah i om zongin i zatte pen midangte in thupi sa mahmah hi. Minam in ah ngeina nei lo cih bang a om loh mah bangin minam tampite in ah nei ahih manin tuni-in ah thasan ding hi hang. Minam tuamtuamte in ah ngeina neih mah bangin ei zong i ngeina hoihte kem cingin ki-itnate liansak ni ci a thakin kizawn hang ei. Lungdam mahmah ei. Zak nupi like le share, comment na piaksak vo guai. A en khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw. Note i thapiakna star ahi zongin hong pia khempeuh tungah lungdam. Tua ciangin ah mate i gen mah bangin i kilungdam, i kikoh, lungdam koh tangtang mah bangin no zong nong et tangtang man un ah zong lungdam hi. Buaipipi hi taleh, nasem kawm hi taleh, omna panin ah thugen siam taleng siam ta kei leng, aw ka mipih hi ve e, ka Zogam a puah a zun dingte hih bangin ah ka mipihte kikaikhawm thu gen hi lo maw ci-a nang zong na omna panin nong etna zong, nong thapiakna zong tuni-in ah mawk suak lo ding. Tua mah bangin ah share, like, comment na piaksak inla, neihsa sum le paite zong tawh nangmah in lungsit lo in ah tuni-in ah tha hong san in, Topa na zah tampi nong thuk ding hi. Lungdam. Tu-in ah Zogam i itna i ngaihna mate a thu bek zong khat veivei kine lah thei manin Zogam itna la ngai nuam i hih manin Zogam sunga om i Zogam leitang i itna i ngaihna late tuinah i omna tek paninah ngai-in khatvei lungngai khawmin i gam i lei mah i lungsimah puatin ten ni mate koikoi i om zongin gam nuam Zogam nuam a suah cianginah i gam leitang pen koikoi paninah ciah nuam lah lo dih hiang. Tua ahih manin thasan ni, tua ahih maninah i Zogam itna la ngai ni cinah tuinah khatvei la a ngai dinginah na omna panun na kisauna tua khit cianginah a zak nop mahmah thu khat om lai ahih manin tua hun paito kik lai dih hiang. Ngaklah kei ni, cimtak kei ni ei. Guai Zogam tangval, Zogam lia le tangte itna mahmah suan ni ei. Lungduai takinah la ngai phot ni ei leh Topa nah thupha hong pia hen o, na ngai na ngak tinten vo. Ka sualam sau siang sungah singta kua lo, sinthu khau bang hong sun lo aw. Zomi tong kup lo, kan kong nong kan le, Zogam kawl ciang ken hong lik vang. Lungmu vanlai le na zil Zogam salphate, khualvak kawppihna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. A suk a to tuang lama khua ulsa luangin, zaitha hatna bang masit lo in, gam le nam a dia pheiphung suante aw, sianhuai nan thal bang i zang ding hi. Tungmu vanlai le na zil Zogam salphate, khualvak kop itna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. Singta va bang pau lo aw, sakam kei bang ka gialpi, saka laizumte. Singta gual lel ding ken ka phal lo e. Zogam kawl ciang tul lo lai e. Tungmu vanlai le na zil Zogam salphate, khualvak kop itna nei Zomi galkapte, laizum zatam len vankai mah le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. Tungmu vanlai le na zil Zogam salphate, khualvak kop itna nei Zomi galkapte, leido galkhuai bangin hang zong le, Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. Zogam kawl ciang tul ngei lo ding. Zak nop e guai, zak nop, zak nop mahmah i sa hiam aw guai. La ngaite comment hong pia dih vo. Khutpi beek ahi zongin ah, zak nop i sa hiam aw. Zak nop lua, ngaih nop lua cih khat beek comment hong pia dih vo. I gam i lei ah, mate, i galkapte hi taleh, i Zogam leitang i ngaihna, tuni-in ah la hoih nono tampi tak i zak khit ciangin, tu-in ah a banin ah hong gen dingin ah Pu Henry, mate, ama i gen nop bang, ama muhna, Zogam tawh kisai ahi zongin ama lunglut bangbang a gen dingin ah Pu Henry a sam hi ni a ngei, hehpihna tawh Pu Henry nang hun hong lau le. Ei, lungdam ei, lungdam ei. Hello, hello. A kuamah peuh dam zel hiam? Kimu kik zel hang ei. Thugen siam lo pen kisam, thugen siam pen hi lo in ah, a hiangin ah i lungsim ah om ahih manin, i gam i lei vei lua ahih manin ah, topic neu khat hong la in ah, tua tawh thu hong gen sawm ning ei. Topic bel zan ah Zangam Khualbawi in ah hong at khat hi in cin ah om in ah, tua tawh kisai pen kei ka thukim mahmah na khat om in, amah i topic bang hiam cih leh, cik ciangin ah Zogam thak kilam ding hiam, cik ciangin ah Zogam thak kilam ding hiam cih lunggulh ngeungeu kawm tawh lai hong at ahi. Hih ka ngaihsut ciangin ah, i neu lai in ah i nu i pate vaikuan in ah, en na ngak ngeungeu in ah, i cik ciangin ah nu le pate hong tung ding hiam, bang tangmai maw, bang maw hong phuak ding maw, bang maw ci-in ah ngak lai in ah, a vei in ah hong tun ding ngak lai in ah i om ngeungeu mah bangin ah, hih kammal in ah cik ciangin ah Zogam thak kilam ding hiam cih pen, ka lungsim khat ah tuate tawh kibang liang in ah, thuak ngaihsun kha ing. Ahi zongin ah Zogam thak i lam theih nadingin ah kal tampi tak kisam hi cih pen mu ing. A diakin ah, a masa penpen in ah i lam ma in ah kulhpi cian kul ding hi. Inn i lam ma in ah dai kikai in ah, huan i bawl ma in ah dai kikai masa. Dai cih ciangin ah, pualam panin ah guta buluhte zongin ah, pualam panin ah ganhing, inn sunga, i lo sunga nek theihte, i buh i lote, tuate hong nek khak loh nadingin ah dai kikai hi. Huan zong a tuam ahi a, a diakin ah gam ahi zongin ah a tuam ahi. Tua hi in ah, audio ka bang khat bang cih leng dia lem kei i cih mai ning ei. In tua ahih manin ah i Zogam pen in ah i inn khawng i lam ciang tua mah bangin ah dai kisam in ah, i gam i lei zong, i Zogam zong i lam nadingin ah dai kisam hi. Dai i cih ciangin ah security, a dal ding, a cing a kem ding hi. Dai i cih ciangin ah dai a vannate ah inn lam bang hi leh man khawng hong kikam in ah, leithang hong kikam in ah, hong lutte bang pen ah tua panin ah kiman hi, kithat hi, kithatsak hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin ah i Zogam pen hong pal lut nading ahi zongin ah a thak i lam ma in ah bang kisam hiam cih leh, dai kisam a, security kisam a, tua i hih ma in ah bang hi ding hiam cih leh i huang sunga om nin khempeuh, a hoih loh khempeuh i hahkhiat kul ding a, i hahkhiat khit ciangin ah i gam sungah, i huang sungah security le defense mai ni a pualam pana hong pai dingte i dal nading le a sungah a hoih lote uk nadingin ah security tampi tak kisam ding hi. Tua ahih manin tu laitak ei dinmun pen development khawng, Zogam thak lam nading khawng cihte pawl na hi nai lo in ah, i huang sunga om ahi mi gilo, mi guta, i gam sungah, i inn sungah hong om, eite hong lehbet, inn sungah om in ah, ei inn sungah om in ah, eite hong lehhawlhawl nuam, eite hong man nuam, eite hong that nuam, tuate om ahih manin ah hih teng pen i hahkhiat masiah pen inn kilam thei nai lo ding hi cih pen kei bang kei muhna hi. Bang hang hiam cih leh inn i lam ciangin ah i cih danin ah dai kikai in ah a sungah van hoih dingte a khuam ding zong in ah, a foundation te zong in ah hoih takin ah kihi in ah kito masa in, tua khit ciang a khuamte phut in ah, a inn sunte a bangte cih bangin ah hoih takin ah a kihih mah bangin ah i Zogam, i Zolei, Zogam thak i lam nadingin ah pen na tampi tak hong kisam ding a, ei le ei ki-ukna, kupai ukchokhuin, self determination ahi zongin ah, Zomi state ahi zongin ah, tuate khat peuhmah i neih kul a, tua ma in ah i gam sunga om ahi eite hong huahua, hong that, lenmai khawng a kam, i gam sungah i neih sunsun, sipuai lan, ci mai ni, sumlutna teng khempeuh en ne kha lo in ah, sum tax la in ah a ut dan vua omte zongin ah, cih bang danin ah i mite thau tawi lote khawng zong zan deuh bangin ah tungtuang bangah a gen ciang micing pha lo hi napi in ah khut thak khoihna in ah na vua lum mawk cih bang pen, hih ci danin ah mawhna nei lo hong vuak lupsak, hong thah lupsak, khut thak khoihna hong hi pen tampi tak om hi, tun zong om lai kha ding hi. Tua ahih manin ah Zomite in pen gam thak i lam kik ma in ah hih bangah migilote pen i hawlkhiak zawh nadingin ah kipumkhat nading thupi ding a, a semte thau hoih i piak kul a, gil i vahsak kul a, i galkapte gil vahsak in thatsak ding hang, deihtakin ah piakhia zo lehang pen i Zogam pen ah migilo teng kihawlkhia thei leh, i hawlkhiak khit ciangin ah gam daihna, i gam sung daih khit ciangin ah ei le ei in ah i gam sungah construction ci mai ni, ahi zongin ah building khawng ahi zongin ah tuate pen kilam thei pan ding hi ci ahi zongin ah, tuate pen in ah a sen nihna bang hong hi pan ding a, development khawng pen tu laitak a i vai hih ding pen ahi thei lo. Gal a tai hi hang a, gal lau a, ahi ci a kidai khikhe hi a, tu laitak bang pen hih i galte bang pen bel Tonzang myone khawng, Tedim myone khawng ah eite hong buluh nuam in ah a kawi dendian uh hi in ah, cing ni in ah, cikun in ah thau hong ging kik ding hiam cih pen a kithei lo hi. Tua ahih manin ah mipite in ah i galkapte pen hong hat nadingin ah, hong thahat nadingin ah, hong siam nadingin ah, van hoih tampipi i neih theih nadingin ah, galkap tampi i neih theih nadingin ah, mipi in tampi tak, tampi tak ah i piak kul ding hi tuni in ah. Ni khat ni in ah a hun a kisap hun zong om nawn lo thei. Tuni a na piak hun hi cih pen hong gen nuam ing. In ah hih bang danin ah ei i gam susia nuamte, i gam sungah a nawngkaite, i huan sungah a nawngkaina hong pia thei. Gentehna in ah buh lakah tahum om a in ah i buhte pen a khan theih loh nading hong nengcip dingte pen buh i khawh mah bangin ah, buh kho in ah a tahumte i hahkhiat mah bangin ah, lingte i hahkhiak mah bangin ah i huan sungah ahih kei i gam sungah Zomite haksatna ding a pia thei hih migilote pen i hahkhiak ding a kisam ahi hi. Tua lo in ah development khawng bang khawng i va gengen sangin ah hih ei hong susia thei, i gam sung susia thei, mi a that thei ahi hih gu, gu hoih lo a pua hih mihingte pen i paihkhiak, i hahkhiak ding, tahum bangin ah i hahkhiak ding thupi ding hi. Tua teng i hah khit ciangin ah i Zogam pen i khantohna kilam thei pan ding hi cih pen hong gen nuam ing. Khantohna i cih ciangin zong nam nih bang om in ah, Kawlten a pawthat a saung le auhthat a saung ci-in ah, pawthat a saung i cih bel gentehna in ah a kimukhia hi. Lampite, leipite zong in ah, ahih kei leh meileng khawng ahi zong in ah, ta inn pipite zong in ah, mite muhna pana a kimukhia vante hi a, i khantoh manin a kimukhia vante hi in ah, auhthat i cih ciangin ah tua a kimu thei lo mihing human resource, luh a zia nimit i ci diam ah, mihing pana pilna, cimna, siamnate zong in ah, cidamnate zong in ah, cih bang dan, tuate pawl pen amah hong kilam in ah, tuate gel a gawm khop ciangin ah i Zogam thak pen a kilam ding cih bang ahi hi. A tunga innte i lam mah bangin ah mipite i lungsim zong gentehna in ah education bang pen sangsak mahmah lehang, mipil vive leng pen kimawk selsel om lo dingin ah, i gam sungah siangthona kithupisak pah lel dingin ah cih bang dan, cidamna i zongin ah, ahih kei leh gentehna singkung suanna i zongin ah a tuamtuamte bang pen i nasepna hong nuam mahmah ding hi. Tua tengin ah i gam hong lehvak ding a, i gam in pen nuamsa in ah hong khangto in ah, mi khempeuh khangto in ah, tui a siang penpen kidawn ding a, bawngnawi a lim penpen, a sit penpente kidawn ding a, an zong a lim penpente i gamah cing ding hang a, singgahte zong a lim penpente singgah namkim cing ding hang. Tua in ah i Zogam thak a lam hi cihna pen tua in ah kei bang hong gen nuam hing. Nung in ah nikum in ah i Ukraine pen Russia te in ah a kap laitakin ah Ukraine a mi inn 20 val bang a nei, Crimea ci mai ni, inn lian pipi khawng a nei, saibawlna, tua putek pian khat bang pen Russia te in ah a inn teng a khua sung uh kap zan ahih ciang a, zan a a kap ma un ah amah pen inn 20 nei millionaire hi in ah, zan khat thu in ah thau in a kap ciang a neih khempeuh vut le vai suak in ah, amah pen a buk nading zong nei lo in ah hua singkung nuai ah om in, tua khit ciang ah refugee ci mai ni, bukna a om, a kaikhopna mun ah om liang hi. Tua ahih manin ah tu laitak ah pen i lamsa i neihsate pen zan khat thu in ah, i Tedim khawng bang, i Tonzang khawng bang zan khat thu in ah gal om hen lai leh, zan khat thu a inn hoih nonote pen a kangtum ding ziau. I neihsa khempeuh a kangtum ding ziau zan khat thu in ah. Khuahun a hoih loh manin tua hi. Tua ahih manin ah pen i cih ciangin ah i neihsa, i lamsa, i inn i lote ahi zongin ah, i business te zongin ah, i van khempeuh a mite zongin ah hoih taka i om theih nadingin ah i gamgi ah kulh deih taka ciang a, i gamgi ah galkapten deih taka hong cing a, kidalna le security ahi zongin ah, defense ahi zongin ah, tua teng khempeuh pen hoih takin ah i neih zawh ciangin ah Zogam ah i hauhnate hong bit pan dingin ah, Zogam ah a hau nai loten zong hauhna zong thei ding a, Zogam ah pilnate hoih takin ah i tu i taten hong sin thei ding a, Zogam ah lo khawh singpuak nuam taka kisem thei ding, Zogam ah cidamna zong hoih takin ah zato khawng kilak thei ding a, tua tengin pen, den a i cih bangin ah a step nihna in ah a step khatna pen a kisam mahmah hi. Defense and Security, i Zogam galkapte deihtakin ah i huh zawh, i panpih a, i support zawh a ahih leh i Zogam galkapte hong hat leh development hauhna tuamtuamte kisem zo pan ding hi cih tua teng hong gen ni ning ei, lungdam ei. Khai, khai le, zak nop ei, zak nop ei, Pu Henry lungdam peuhmah ei. Nang thumanpha zak nop tuamtuam i gam i lei a dingin ah, i maban a dingin i lametnate nang kicing takin ah hong gen na hih manin lungdam mahmah ei. Topa in ah thupha hong pia ngiat hen aw. Mailam ah zong hun la toto lai ni in ah Topa in ah maban a dingin ah hong zang to semsem hen aw le. Lungdam ei, Pu Henry. Online panin ah hong ngaite hi zong lungdam maw. Star hong piate hi zongin, share hong piate hi zongin, na vekpi un ah comment hoih nono hong piate na hi zongun, Topa in a zah tampi in hong thuksak ngiat ta hen maw. Lungdam ei, tu-in ah hun pen a tawpna lam pian hi hen la, Kawlgam lamah, Zogam lamah te a dingin zong kikhop hun laitak ahih manin, biakpiak hun laitak ahih manin, nitumna lam ahih leh zingsang khuavak le biakpiakna hi in, tuni Sabbath te a dingin ah tuni zong biakpiakna mate hi in ah, a munmun ah biakpiakna kitawl ngal aw. Topa in Zomite thungetnate hong dawng ding a, Zomite sun ni bang i tan hun ding, i gam i leitang a nosuah kik hun ding pen, i gam i lei sungah i galte ci phial ni in ah i gam i lei pan a paikhiat hun ding pen nai mahmah ta hi cih tuni-in ah i thungetna hi. Tua ahih manin mipih khempeuh in ah mate tu laitakin ah thasan mahmah ni ei. Lungdam ei. Tua hi in ah tu laitak i thubulphuh i Zogam leitang i a kilamkik nading le Zogam, Zomite Zogam leitangah mate i lungtupnate a tun theih nadingin ah i mawhpuak ahi mate i zuih ding ci ni in ah i kalsuanpih a thupi mahmah ken ka thangahna mate thubulphuh hong sim nuam ing ei mate. Thuman in minam liansak a maw, thuman in minam liansak a, thuman lohna in minam tualniamsak hi maw guai. Kicing mahmah ei guai. Thumanna le diktatna tawh gam kiphut hi. Tua ahih manin i thuman ding kisam hi maw guai. I thuman kei le i gam koikoi panin i hih zongin cikmah hun ah gam phut zo lo ding hi hang. Diktatna kisam hi, thumanna kisam hi guai. Tua ahih manin ah hihte khempeuh nusia kei ni. Gam bit nading le minam picin nadingin minam thautawi kipawlna kisam a, gam phuh zawh nadingin thu le la tawh vaihawm le kalsuanna kisam hi. Tua ahih manin koikoi ah fa ni zong zongin, koikoi ah na i sem zongin, tuni-in ah i makai ding kisam hi, i Mosi ding kisam hi, Moses ding. Tua ahih manin eite i om omna pan i hih theihna tawh na i sep ciangin ah makai bangin kingaihsun lo-in ah kihualkhawmin kipumkhatin na sem lehang tuni-in ah i lungtup pen, i deihna pen sawt het lo ding hi. Lungdam mahmah hi. Gam le minam tung panin bang hamphatna ngah ding ka hiam ci kei in maw taw. Thupi mahmah hi guai. Na i sep ciangin ah i gam i leitung panin ah bang ngah ding ka hiam, bang hamphatna mu ding ka hiam cih lamen lo-in ah ngah sawm lo zaw in, gam le minam adingin bang ka sem ding hiam cih lungsim pua zaw ni ei maw taw guai. Gam le minam adingin bang sem zaw ding ka hi hiam ci-in ah tuni-in ah thasan in ah tua bang lungsim i puak ding, i thubulphuhte, i kalsuanpihte siksan peuh lehang Pasian in zong thukimpih ding, Pasian deihna zong hi mate. Tua ahih manin Topa in a thakin i omna ciatciat ah thupha hong pia hen la, thu hoih la hoihte tawh hong kalsuanpih hen la, nasemte hi taleh, koikoi ah nasem nei lote hi taleh, nasep ngah baih theih nading Topa in thupha hong pia hen la, inn le lo kisamte zong Topa in thupha hong pia hen la, gal le sa lakah patauh dipkuatna omte zong Topa in lungnopna hong pia hen la, i om omna ah koikoi ah nasepna silbawlnate tungtawn panin Topa in ah lawhcinna, mavan daupaina hong pia hen. Ki-itna, kipumkhatna, mate thumanna bulphuh in ah thumanna tawh kalsuanin ki-itna mate te siksan in ah tuni-in i gam i lei i phuh nading kalsuan khawm ni ci a thakin ah i lai mun panin ah ken hizah tawh hong zawn hi ning in, i omna ciatciat ah sun hunte adingin sun pha, zan hunte adingin ah zan pha. Topa in ah fundraising ZPCC department panin ah fundraising a kizon zawh Topa in ah nitak 1 million project pen nitak 123 hong tonpih ahih manin, tu-in ah a piapia zong kiom a, a pia lai dingte hi taleh Topa in a thakin thupha hong pia, a pia zo dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ticket zong na leisak ziahziah un. March kha ni 1 ni-a kihong ding ahih manin i om omna panin na ngah nak nak a le nang i deih bangbang in ah hong, ama, na deih bangbang in ah hong kikhak ding, a van ahi zongin a sum ahi zongin mate. Tua hi in ah i makaite hi ta leh, tua sawn in ah i galkapte hi ta leh thungetna phawk ni, thasan ni cih tu in ah hih tak panin a thakin kiphawk hang ei, kitheisak hang ei. Topa in i omna ciatciat ah thupha hong pia hen aw le Zomite, Zomi cibai maw. Zomi laizom u le nau i omna ciat ah Topa in thupha hong pia hen aw le ci ni ei le. Sun pha zan pha. Cibai, cibai.